Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan nga Anton. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kani Tita Eva Bulwag, laar ni Kakayurin, from Julieta Cordova, ti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. Kastamoten kani Talia Ngalawen. Belated happy 91st birthday kani Lolak Maria Gutierrez, iti San Pedro Madela Quirino, iti January 7. Amin a Gutierrez family, Ramos family, iti San Pedro Madela, kastamot ti Bantian ken Alindayo family, dita Ifugao, from Caraan Gutierrez. Belated happy birthday to my unico iho Richmond Jefferson Caliva, from Mami Aloha Joyce, iti Hong Kong. Shout out kani Emma Cardenas, dita Hong Kong, from Kalinga. Family Lunday, ijay Dalanao, Paracelis Mountain Province. Kumusta kayo amin, from Zander Tolentino, iti Israel. Belated happy birthday, iti December 29, kani Mark Lester Salayog, ijay syempre Viva Norte, Malig Isabela, from Shi Salayog. Shout out kani Romar Bautista, kastamatan kani Rus Mari, iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Ti Palengke Boys, di Tabagabag Nueva Vizcaya, from Ariel Timbresa.
Shout out iti Guzman family, Taberna, Sarmiento, Alonso family, ti Buenavista, Gamo, Isabela, kan Cabael family, Alvarado, kan Kapunan family, di Taparparia, Ilocos Sur, from Cristina Sarmiento, ti Dubai. Kumusta kadagiti taga Kabaritan, Bugay, Cagayan, from Grace Ann, Tapalgo. Ni Reynaldo Paas, ijay Mutak, Kasibo, Jing Afante Lagayan, iti Riyadh, Presi Peneranda, iti Jizan Kingdom of Saudi Arabia, ni Maricel Bautista, iti Qatar, Afante kan Molina family, ijay Kongkong, Kasibo, from Mary Ann Orpia Paas, iti Jizan, Saudi Arabia, kan shout out mat kan ni Marvin Balagulan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Anton. Dear Manang Emmy, sakaling madapa, huwag bumangon kung saan nadapa. Bagkos, gumapang patungo sa lugar kung saan maaring bumangon nang hindi na muling madapa. Daytoy tinagbalin a prinsipyok manang, itinaminsan apan nakaidugmam ko gapu itirigat ti panagbiag. Agingga a kinabaelak a sinaranget ti amin a panubok. Awagan naklaangan iti Anton Manang Emmy, taga Baggaw Cagayanak, ngam ita ket adda akon ditoy Cavite amang mangged. Sapay la kumamanang tamaikan met iti gundaway a maidrama daytoy padas ko. Tamamati nga agpaay daytoy nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Anton anak, nakaululimag ka manan. Apa yan? Pampanunutag namin di kasasaad tayo, nanang. Nakakaasi tayo, mat. Ha? Kas di ti pagnanaydan tayo. Lo na lang ti bubong na. Sakit nakakapot lang iti sirok ti puon ti mangga. Iso ano ada sumang bayadawal. Nakakaasi tayo. Anton anak. Saan lang nga day tananang? Kanayon tayo pa nga umakar iti lugar a pagnaydan. Masapul ngamin Anton. Tano sa dino a lugar ti pakasarakan iti mabalin mi apanggedan ka ni stepfather mo. Masapul nga ijay tayo mat nga agpatakder iti abong-abong a pagnaidan tayo. Ay, talaga nagrigat ti panagbiag tayo, nanang. Nakaay-ay ti panagbiag tayo. Nanang, rumuara ka. Ne, papanam Anton. Mapanak agalay ti ledeg, nanang. Ha? Isa mirak matin ti mapanagalay ti rangaw ti pariya. Sili kan bilunak iji bantay. Ne, an-anom nga dagita nga alaam Anton. Inak ilako nanang. Tapno da paggatang ko iti papel. Kanta dumapay nga aramatag iji school. Ha? Nagrigat namin na awan ti usarak iji school, nanang. Katawan dakdag iti classmate ko. Anton anak. Di kayak danag, nanang. Agsubliya ka dagos. Sa anak nagbayag. Sige anak ko, aganad ka. Apay masapol nga umakar tayo manan, nanang. Narigatan ti manggad dito a lugar anak ko. Iso nga umakar tayo. Barang makasarak kami ka ni stepfather mo iti napimpintas a panggadan mi, iti lugar a pakadanunan tayo. Nagrigat ti akar nga akar, nanang. Anton, anak, masapul nga aramidon tayo ti kastoy. Saan tayo amabalin nga agtalinaid iti lugar, amarigatan kami iti stepfather mo iti panggadan. Awan pagbiag tayo nukwa. Ay, maawatam ko mati sitwasyon, anak. Si kantinag ko na anarigat ti adda kabibiyag tayo.
Nanang? Iso nga agadal ka na imbag, ha? Amom ka di amaragragsakan iti makitkitak a kinasaot mo nga agadal, anak ko. Nga uray awan ti maitad ko ken ka, ket ikagkagumaam nga ipampamuspusan ti amin. Tapno adala ang paggatang mo iti aramatom nga agadal. Nanang? Ituloy mo ti kastangar aramidam, anak ko, ha? Aganos kawen. Tamamati ak. Matunoy munto dagiti arapaap mo, Anton. Anak, kumusta ti panagadal mo iti high school? Okay mat, Nanang. Pasensya kan anak ko, no sa anak ang makatulong unay kan ka, ah. Amumot, adapay dagiti addim ang masapol nga si kaswan. Ay, Oh, anak ko, apay ang nagsannaay ka. pasensya kayo, Nanang. Diyak lang amin malapdan. Anton, anak. Makitkitak mo't ngamin, Nanang. Nadaadin ko, ipaayo mo't ti amin nakasapulan da nga gadal. Ngam no siyak, masapol nga inak makimula. Wano makiraup iti weekends, tapno dalaang matgada ka para iti panagadal ko. Ha? Siyak ti mang ipampamuspusan iti para kanyak, Nanang. Idinto tadaadin ko, maipaay mo't ti amin para kadakwada. Anton, anak, pangaasim, aganos ka kuma, anak ko. Di mo kumaapalan dagiti kakabsat mo, tababae da. Pangaasim, Anton. Kasta dagiti rigat a napasarak, Manang Emmy. Ti pakas daawak, apoy asyaklaang ti mangipampamuspusan para iti bagik. Idinto ta dagiti kakabsat ko, maipaaymat amin kadakwada. Kinapudno na, maasyanak met iti inak, nukas jay nga ibagbagak kenkwana ti sentimientok. Sa bagay, maawatak mo't ket di ti sitwasyon. Takas ken ni Nanang, ikagkagumaan mo ti stepfather ko ti mangged. Ngam talaga siguro anarigat ti panagbiag. Idi nakalpasak iti 3rd year high school, inawis nak ti may sa agayem ko amapan ijay Malaysia. Iti naganos nga edad ko, Manang, nagbalinak kas TNT iti nasao a pagilian. Nagobraak kas waiter iti may sa a restaurant ijay Malaysia. Kalpasan ti makatawan ken 8 a bulan, nagawidak dito'y Pilipinas, tapno ituloy ko ti agadal. Anton, anak, kumusta ti panagadal mo? Ayos lang, Nanang. Saan ka kadi maikawa? Tasabali a pagadalan ti pagbasbasaam ita? Saanan nga iti sigod a simrakam? Saan, Nanang? Ken kasla parehong matlang nga pagadalan. Isu na lang, tasaanan nga iji-main ti ayan ko. Say-saya atom ti agadal, anak ko, ah. Graduating kan. Wan, Nanang. Saan kayong magdanag? No saan ka kumaanag sardeng, gapo iti panagabrod mo kalpasan ti 3rd year. Nakagraduar ka kuman anya, anak ko. Kumaan, Nanang.
Ngam kasapulan mat ngamin na makaurnungak, tapno da pagadal ko. Iso nga ayos lang, nga oray naladawak iti nasurok makatawan. Anton, anak ko. Di kayak danag nanang. Ikarik, makaturpusak iti high school. Kat ikagumak tag turpos nga da pamadayaw ang maawat ko. Ikarik day ta, nanang. Kablaawan ka, anak ko. Natungpal ti karim nga graduar ka nga da pamadayaw ang magunod mo. Nanang, Ipampanakal ka unay, Anton. Pakaragsakak unay ti palagbalin mo nga honor student ang nagturpos. agyaman ak nanang. Saan nasayang ti amin abannog mo, anak ko? Kat ikarik, ikagumaklat ta tagadal di college, nanang. Anak, Ado dagiti nagiksamak para ti scholarship iti koleyo, nanang. Siguro, adamot pa kapasaak ka dagiti nagiksamak. nasirib ka, anak ko. Iso amamati ak amakapasaka. Amangan no makapasaka pa ikit dia iti amin ang nagiksaminam. Di kad nasayat no kasta, nanang. Tapno siya ako na mismo tagpili, no sa dino ti kapkap nagkakapagadalan iti koleyo. Anya jay kunam, Anton. Simre ka kaswaiter iti restaurant iti tugigaraw, nanang. Kat naawat akadagos. Ha? Agtrabaho kan? Pangururayak iti resulta dagiti nagiksamak, nanang. Isupay mo ti maurnong ko iti panagpay ko kas waiter, ah. Anton, Apay, nanang. Apay akilata nagliday kayo. masyanak lang amin kan ka, anak ko. Agtutubo ka pa'y laeng, ngam nagadun ti sakripisyom. Nanang, No saan ko maarigat ti mapaspasaran tayo, di mo kumamot mapasaran dagita arigat ita. anya kayo ka din, nanang. Saan kayo ka din agsawi ti kasta? Maasyanak kan ka, anak ko. Nang runak at awan man la apulos mo ti maramida kas inaam. Anya kayo lakit din, aya. Saan kayo agsawi ti kasta, nanang? Tilangan pa nang ipaayo iti kirad kanyak. Dakilan day tabanag. Iso asaan kayo kumanyag liday? Pangaasi yun, nanang. Nanang, ada good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta, Anton? Agkoleyo ak iti Cagayan State University, Andrews. Ha? Agpaiso, anak ko? Ijay ka nga agadal? Wan, nanang, naawat ak iti nga scholar. Agtrabaho ak iti 2 nga oras iti may sa department iti CSU. Ay na, kablaawan ka, anak ko. Kan iti rabi, nanang, agtrabaho ak iti may sa food chain iti tugigaraw. Anya, ne, ang mga no ma-overwork kamutan, anak ko. Ang mga no anya ti mapasamakan ka. Di kag nanag, nanang, kabangilak na ito'y. Anton, anak. Imbagak matan kada kayo. Awan ti jak aramiden, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Iso asa andak ko mapagdanagan.
Talaga nga aramidak ti amin tapno agbaligi ak manang Emi. Naimulan iti panunot ko nga awan anyaman dagiti rigat a mapaspasarak basta matunoy ko dagiti arapaap ko. Ta saan la para kanyak ti aramidak no dikat para matlaeng iti pamilyak. Ngam kabayatan ti panagbasbasak manang, ado ti mangikuskuspil kanyak akakabagyan ti stepfather ko. Ado ti mangibagbaga nga agpatingga akla kano iti rugrugi, kat sa anak matlaeng nga agbaligi, gapukat nga rod tamarigrigat kamilaeng. Saan laeng aday ta? Kanayon pa'y nga ibaga dagiti marites, kas kada marikon iti lugar mi. Asa anak kanumot nga agbasbasa wenno agad-adal, no dikat day talakano agwalwalang ti ububraek. Banag amang sasair kanyak, ken iti inak. Masaksakitan na kadagita amang mangeg ko, Anton, anak. Nanang, Apay akas di iti aramid ti pada a tao. Makitkita dalang arudan a nakaro ti rigat tayo. Ngam imamagda tayo pay laeng. saan nyo latan nga ikaskaso dagiti mangmangag yun, nanang? Anton, Saan na bale? Ta saan mo't nga agpaypay so ti bagbagada sa anak nga agbasbasa? Agad adalak, nanang. Katamuyo day ta. amok anak ko. Ta imposible asayangam ti amin ang nagbanugam. Nanang, Tilaeng pagdanagak. Amangan no kumapsot ti pakinakam mo, gapo ka dagiti mapaspasamak. ika gumaktag balin na natibkar, nanang. Ikarik day ta. Anak ko, Pagbalinat nga inspirasyon ti amin na karit ang mapaspasarak ita. Amin na mapaspasaran tayo. Iti kasta, ad-ad nga agrago ta kamangton o iti baligi. Ikarik day ta, nanang. Mapabainak ka ni Anton. Bakit? Saan lakan ni Anton? No di kat patikan ka. gapo ka di, kadagiti mapaspasamak. Wan. Gapo ka dagiti sasawan dagiti kakabagyak. Saan laang adagiti kakabagyam? Ultimo dagiti kakabagyan mi, kan dagiti kalugaran tayo. Ay, Kinapudno na, maas-asyan akon ka ni Anton. Adula una yan arigat kan panagublag ti paspasaran na. Nakakaasin ti anak ko. bakit? Saan ang maikari ang maublag ni Anton? Tanakasingsingpet. Iti baot nagiti mapaspasaran na. Tsak man lamang nga agreklamo. Awan man lati uray anya ang mangagkan ko ana. Iso ang maasyanak ka ni Anton. Maawatan ka. Nga mamatiak, agbaligi ti anak ko gapu iti kinasalt na. Amok amatunoy na dagiti arapaap na. Manong Anton, rabi una yan. Di ka kadipay maturog. At dapat masapol nga iring Pasko, ading. Masapol ko dahito iti pagadalan. Ngam na bambanog ka una yan, manong. Agasam, kalpasan ti panaggapo medyo pagadalan. Napan ka pa'y nagubra iti tugiga raw. Kalpasan na, masapol pa nga iring pas mo dahita ita. Tanakasangpot kan dito'y balay. Masapol talaga, ading ko. Tanodyak may pasa dahito inton bigat. Siguradong agbalatag ti amin kanyak. Manong, Si katirumbang nga aginanan. Tadapay klase minton bigat. Oh, apay nagsanay ka.
Masyanak namin kan ka, Manong Anton. Ading, saan na rumbang nga kaasyanak? Rumbang kiti nga ramidan nak nga inspirasyon. Tapno igalid mo ti aghadal. Manong, Tandaan nam dayto nga ibagakan ka, ha? Awan ti sabali ang makatulong kan ka amang gunod kadagiti arapaap mo. No saan asikamot laeng. Tandaan nam dayta, ading ko. Ay da, kablaawan ka, Anton, anak. Maragsakan ak unay para kan ka. Maragsakan kayo kunayo, nanang. Nga magluluwa kayo, mat. Kasano dayta? Luwan ni ragsak na ito'y anak ko. Tay ti ba iti ado arigat anapasaram. Na ikagumaam ti nagturpus iti kolehiyo. Ay, kablaawan ka, anak ko. Agyaman ak, nanang. Kat isagot ko kada kayo ti baligik. Para kada kayo, kan iti pamilya tayo ti amin na sakripisyok, nanang. Kat ikarik, itatan nakaturpusa kon. Ikagumaan kayo ayaon iti kinarigat. Saan lang nga para kanyak ti baligik, nanang? Para kada tayo amin daytoy. Anak ko. Da kayo ti nagbaling nga inspirasyon ko. Iso nga isagot ko kada kayo ti panagbaligik. Babaan iti kaasi ken tulong ti Apo Anamarswa. Nakaadal ken nakaturpusak iti kolehiyo, Manang Emmy. Imayak nga ro dito'y Cavite nga ayan ko ita, tapno mangisuro ak ditoy. Saan a mailinged, babaan iti salaysay ko, nga adu ti rigat ken sakripisyo a nagdalanak, kabayatan ti panagadal ko, kan sakbay ti panagbalin ko anaan-anay a maestro. Ngam amin dagitoy a panubok iti biag, kat pinagbalin ko akarit kan inspirasyon, tapno agbaligi ak. Sapay la kumamanang, tanakaibati ak iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg, babaan iti pakasaritaak nga inak insalaysay. Kat sakbay agibusak ti surat ko, kayat ko laeng nga ibati daytoy a mensahe kadagiti dumdumngeg. Saan kuma nga agbalin alaped iti panagadal, ken panagbaligi tayo, ti anyaman a kinarigat, ti panagbiag. Agyaman ak, Manang, to'y pagayam mo, Anton. Anton, pagayam ko, agyaman akmat iti panangibinglay mo iti padas mo. Napnoan inspirasyon ti pakasaritaam pagayam ko. Sika ti si bibiyag nga ehemplo ti kinapudno, asaan atubeng iti panagbaligi iti biyag ti anyaman arigat. Maragsakan ak paraken ka, Anton. Kat sapay lakuma, taagtultuloy ka nga agbalin anatibker, ken agpaay nga inspirasyon para iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liga